Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i te ʻēvaʻe nā ʻoutou, teie mai te mau tumu parau rarahi. Pāruru i te faufaʻa e te mau peu o tō tātou fenua mai te ʻori i te taime heivaraʻa, te ʻōpuaraʻa ture ia i tuatāpapahia mai e te mau mero o te fare raumaire i te hepetoma nei, e aha mau nā tāna parau, tā tātou ia e hiʻo mai i roto i te ʻēvaʻe. Nā hea ia ārai i te mau ʻati tautai i raro i te moana, te haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia nei e te tāʻatiraʻa tautai Tahiti i te mau piti ʻāvaʻe atoʻa, hōʻē tei tupu i te tāpati nei i Punaʻauia. 60 tiʻahapa ʻaito hoe vaʻa nō te pupu maʻiti nō Tahiti tē faʻaineine ra ia rātou nō te tataʻuraʻa nō te ao nō te tuhaʻa hoeraʻa vitiviti tei tupu i te fenua Singapour, mau faʻaineineraʻa taʻa ʻē mau tā tātou e fānaʻo mai. I roto i te ʻēvaʻe, pou atoʻa tātou i Tahaʻa nō te iti o te mau mūtoʻi ʻoire, ʻua tīhepu mai te tāvana 10 taureʻareʻa nō te tauturu i tāna mau mūtoʻi ʻoire ʻia pāruru e ʻia ārai te huiraʻatira i roto i te heivaraʻa. E ʻōmuaraʻa rā i teie nei veʻa tāpati nā tātou i te fare raumaire, ʻua ruru te mau mero nō te tuatāpapa e piti tumu parau. Tāpeʻa mai rā tātou te ʻōpuaraʻa ture e pāruru nei i te mau faufaʻa e te mau peu o tō tātou fenua, ʻia ʻore te reira ʻia horohia i mua i te ture, e tumu parau faʻahiti pinepinehia nei teie i te tau faʻaineineraʻa o te mau pupu nō te heiva i Tahiti, e aha te faufaʻa o te ʻōpuaraʻa ture, pāhonoraʻa a Vaitiare Nauta. Nā roto i te faʻahoturaʻa o terā e terā ʻoire, ʻua riro roa te tahi mau peu tumu i te faʻatupu i te au ʻoreraʻa nō te tahi mau taʻata, i tae roa ai rātou e tuʻu i te hōʻē hororaʻa i mua i te ture. Nō Cliff Lawson, te taʻata i pāpaʻi i teie puʻe parau, tē ani nei ʻoia ʻia faʻature, ʻia faʻaturahia tā tātou mau faʻanahoraʻa. E ʻōpuaraʻa teie ʻo tei tūraʻi nei i te mau ʻoire e faʻaʻohipa i te faʻatureraʻa nō te haʻamau i te tahi mau tuhaʻa fenua nō te tāmarū i te tino, te faʻanahoraʻa tāpihoʻoraʻa, ʻaore rā te haʻafaufaʻa i te mau faʻanahoraʻa mātauhia i te fenua nei, e te vāhi e taui, e riro teie mau faufaʻa i te tāmau ʻāʻauhia mai te mau haʻapiʻiraʻa hīmene, te mau ʻāruʻi hunaraʻa maʻi atoʻa o tā tātou e haʻafaufaʻa nei e ʻo tei riro ei peu tumu nō tō tātou fenua. Rotopū i te mau mero o te fare raumaire, ʻua pāturu atoʻa ʻo Marguerite Lai i teie ʻōpuaraʻa, mātau maitaʻihia ei raʻatira pupu ʻori, tāna aniraʻa mātāmua. ʻIa faʻaturahia te hīroʻa e te taʻere o teie nūnaʻa. Teie rā, ʻia feruri atoʻa mātou e parau au i roto i te ʻohipa o te ʻōteʻa. ʻIa feruri atoʻa, ʻia tāhōʻē, ʻia ruru te mau pupu pāʻatoʻa, e te mau feiā rohi pehe e ʻa parau ai. Faʻatura atoʻa tātou i te mau taime, e te mau hora. Mai te mea ra hoʻi, ʻaita te manaʻo e tūʻati roa ra i tā tātou mau faʻanahoraʻa, ʻaita atu ia e rāveʻa. Tāʻu parauraʻa, haere ai te tahi vāhi faʻaea ai. ʻAita e parau ra hoʻi i tō rātou mau fenua, te parau ra vau haere ai te tahi vāhi faʻaea ai. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa, mua i te manaʻo fāriʻi o te mau mero nō te pū mātutu tiʻarau e Mataʻuʻi, e riro teie ʻōpuaraʻa i te tārenahia i roto i te rururaʻa a te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi nō te haʻamanaraʻa i teie mau mahana i mua nei. I te pae nō te ārairaʻa mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, maha taʻata tei faʻaruʻe mai i roto i te mau ʻati tautai nā raro, nā hea ia i te ārai i te reira, ʻo tā te tāʻatiraʻa tautai Tahiti i faʻafānaʻo ai i teie nei tāpati nei, mau haʻapāpūraʻa teie a Rarahau Mahaʻa Cheong i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Atena Milcam. Tout le matériel de chasse, c'est un peu l'utilisation, hein, de comment réagir en cas d'accident. Nā teie noa ʻīrava e faʻaʻite ia tātou e ʻere te tautai nā raro i te ʻohipa haʻuti. E tiʻa ʻia faʻaineine maitaʻihia te mau tauihaʻa, ʻia vai ineine noa i te taime ʻa tupu noa atu ai te tahi fifi, faʻaineine i te mau mauhaʻa pāruru e te tauturu atoʻa e tiʻa ʻia rave, e te reira hau ʻa hopu ai nā raro. Mai tā tātou i ʻite, ʻua ʻauhaʻati tātou i te moana, nehenehe noa tātou e haere hopu nā raro, tautai atu ai i terā rā. ʻAita tātou i ara maitaʻi i mua i te mau fifi e nehenehe e tupu, e hau roa atu i te ʻohipa tano e tiʻa ʻia rave ʻoiʻoi atu nō te tauturu faʻaoraraʻa i te tahi taʻata. Ouais, sur son ventre, hein, des fois on pourra apercevoir les contractions, hein, donc elle a envie de respirer. Et là, ça y est, elle est partie en syncope. Lâcher de bulles, donc elle a perdu connaissance, hein. Ouais, du coup, il est sur le ventre. C'est dans son bras opposé, je le tourne. Hiʻo faʻahou nāhea e tauturu i te hōʻē taʻata tei topa tariʻi atu, ʻo tā Billy e hinaʻaro e haʻapāpū maitaʻi nei, e haʻamanaʻoraʻa, i roto i te parau nō te tautai nā raro, e tiʻa e piti taʻata nō te haere e hopu nā raro. Tē tautai pinepine nei au, e haere anaʻe vau, ʻo vau anaʻe, e ʻere i te mea maitaʻi, e nō reira atoʻa vau i tāpaʻo ai iāʻu i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa, ʻia ʻite roa vau nāhea e ārai i te mau fifi ananahi. E mai te ʻōmuaraʻa o te mau tau haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia e teie tāʻatiraʻa mai te matahiti 2019 ra, 2500 mau taʻata tei ō atu i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa. E mai te ʻōmuaraʻa, tē haʻapoupou nei teie tāʻatiraʻa, inaha, ʻaita hōʻē noa aʻe taʻata nō roto mai teie mau haʻapiʻiraʻa tei ū i teie mau ʻati tautai moana. Niʻa noa tātou i te moana, inanahi nei ʻua haʻamata te mau faʻaineineraʻa a te mau taureʻareʻa tāne e vahine i maʻitihia nō te tataʻuraʻa ʻaito o te ao i te pae o te hoeraʻa vaʻa vitiviti e tupu i te fenua Singapour i te ʻāvaʻe ʻātete. Nō te faʻaineine maitaʻiraʻa ia rātou, ʻua tuʻuhia i tahatai nō Taʻaone te mau rēni hoeraʻa mai te faʻanahohia i te tataʻuraʻa ʻaito i te ao. Sam Teinaore i te ʻāpeʻe nō tātou i te mau faʻaineineraʻa. Si vous voyez que votre pirogue va dans l'autre couloir, tout le monde, réagissez, marche arrière. Tout de suite, tout de suite. Tē faʻaara maitaʻi nei ʻo Philippe Bernardino i teie mau taureʻareʻa e ʻaita e fāriʻihia hōʻē noa aʻe hape i te tataʻuraʻa ʻaito o te ao. Faʻahepohia e tāpeʻa noa i te mau rēni hoeraʻa. Vous représentez par pays. Vous êtes disqualifiés pendant les qualifications, ben, on n'a plus d'équipe en finale. Hei fifi teie hoeraʻa mea tāviri, ʻia haere atu te ʻōmuaraʻa a roto te mea, te rēni piho mai iā ʻoe, peʻe ʻoe rāpae, ʻaita e nehenehe e hoe ʻāhau mea hoe, mea pūai tātou, roto te ʻohipa hoe vaʻa. ʻIa rā tātou ʻia tomo atu roto te rēni a te tahi pupu, reira, ʻua peʻe mea, ʻua peʻe tātou rāpae. Te reira te vāhi tāʻu e haʻamāramarama i tā tātou feiā hoe vaʻa. Voilà, voilà, voilà. I niʻa i te moana e haʻapāpū-roa-hia te mau haʻapiʻiraʻa, hiʻopoʻa maitaʻihia e tō tātou anaʻe ʻaito e hoe nō te tuhaʻa hau i te 80 matahiti. Ia, tāviri, tāviri, tāviri. Il faut pas être là, e piti i mua, pātia noa, ʻia paʻi tātara te hoe. I mua rā, il faut pas e hoe noa, hoe noa paʻi i raro ā. ʻIa paʻi tātara te hoe, tātara te hoe, pauroa terā, i tātara na ʻoe, i hoe na ʻoe, haere mai terā ʻo pape i te vaʻa, e taere vaʻa hou ia. Terā noa ia tō tātou défaut. Nau ʻaito taureʻareʻa tāne vahine maitaʻi roa aʻe teie o te fenua i roto i tō rātou mau faito matahiti, te ʻohipa faufaʻa roa aʻe i roto i teie mau faʻaineineraʻa, ʻia tāhōʻē rātou. ʻAita rātou mātou e hoe pinepine rātou pauroa te hei. Nō reira, e haʻatupuhia e te mau fārereiraʻa, ʻia haʻatano te hoe, ʻia haʻatano, tano paʻi ʻōna haere faʻahoro, tano ʻōna haʻamau peperu. Terā ia te ʻohipa tā mātou e rave ra teie mahana mātou parau feiā faʻaineine. ʻIa ʻimi te rāveʻa, ʻia matara mai te pupu maitaʻi roa, i niʻa i te 1000 mētera mea faʻaʻati, e 1500, e tae noa atu i niʻa i te 500. 500, e ʻere mea fifi rahi roa. Terā mai i niʻa i te parau hoeraʻa mea tāviri, terā 1000 mētera nō te feiā ʻāpī, e 1500 nō te feiā paʻari. Hōʻē noa ʻāvaʻe e toe ra hau te faʻarevaraʻa i te fenua Singapour nō te mau faʻaineineraʻa hopeʻa roa, e haʻamata te tataʻuraʻa ʻaito hoe o te ao i te 17 nō ʻātete. I te pae noa o te tūʻaro, ʻua tupu te piti o te mahana heiva tūʻaro māʻohi i te ʻāua nō Vairaʻi. Nā hōʻē rahi o tei tāpapa mai, rahi te mau māʻona nō te mau motu mai tā tātou e ʻite mai nei i niʻa i te mau hōhoʻa, pātiafā, paʻaroraʻa haʻari, taʻumaraʻa tumu haʻari, ʻua ʻāmui atoʻa mai tō te fenua Alaska e tō te Aramoana. Haʻamanaʻo, hōmā mahana 24 nō Tiurai, teie ia hororaʻa tīmau rāʻau o tei tupu i te aroā pūvanaʻa ʻōpa, i muri noa mai i te porotēraʻa a te mau faʻehau. Tere roa tātou i teie nei, nā te mau motu i tahaʻa 25 mūtoʻi ʻoire i te mātāmua, e iva anaʻe e teie e toe nei i teie mahana, i manaʻohia ai te tāvana e tihe pū mai 10 taureʻareʻa nō te tauturu i te mau mūtoʻi, nō te ārai e aha te tahi mau fifi ʻia tupu mai, e nō te pāruru i tōna huiraʻatira i te roaraʻa o te heiva. Haʻapāpūraʻa teie a Juliano Tautu e ʻo Désiré Teivao. ʻIa topa te mahana, rahi te taʻata e tāpapa mai i Māʻina Nui nei, nō te mātaʻitaʻi i te mau ʻāruʻi heivaraʻa, tāmāʻa hoʻi, e nō te faʻahaʻuti atoʻa i te mau tamariʻi. Nō te ārai i te mau fifi, ʻAore rā, nō te pāruru i te huiraʻatira, ʻua haʻamau te tāvana i te tahi faʻanahoraʻa, ʻeiaha ʻia tupu te tahi mau fifi i roto i teie ʻōroʻa heiva. I roto i te faʻanahoraʻa tāvana, nō terā hoʻi, ʻua iti atoʻa hoʻi mātou te pae o te mau mūtoʻi, e iva noa mātou i toe mai i teie taime. ʻŌpuaraʻa i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e faʻanaho te tahi faʻanahoraʻa e tiapu mai te feiā ʻāpī, nō te haere mai tauturu ia mātou te mau mūtoʻi. E hia rahi rā rātou, e āfea tā rātou nā ʻō paʻi parau faʻaau e hope? Nā mua roa, 10 mero ʻāpī, taureʻareʻa ʻāpī, pāutuutu mai te tāʻu i tiapu mai. Hōʻē tiapuraʻa, hōʻē ʻāvaʻe, tā te maoro tā rātou ʻohipa. Mea rahi tā rātou ʻohipa, ʻāpeʻe hoʻi rātou ia mātou nītama te mau tāpura ʻohipa atoʻa. Nō nā taureʻareʻa 10 tei tiapuhia mai nō te tahi tau poto noa, e ʻere ia i te ʻoaʻoa nei. Inaha nō te tahi pae, ʻa tahi ra ia ʻāmoa i te tahi tiʻaraʻa mai teie te huru, nō te tahi rā pae, teie ia te pitiraʻa o te taime. C'est la deuxième fois que j'ai fait ça. ʻA piti taime teie nei tōʻu ʻamuraʻa i te tiʻaraʻa, e mea au roa nāʻu. M'intègre bien. Ben, mon rôle, c'est de sécuriser les alentours. Tāʻu ʻohipa te ārairaʻa te mau fifi, ʻia maitaʻi noa te taʻata i tae mai i ʻō nei. On surveille un peu, on... E haʻapaʻo, e vai ra mātou. Sécurité. Quand tu as la joie et la bonne. ʻIa ʻoaʻoa noa te taʻata, terā tā mātou e hinaʻaro nei. Aussi, hein. Nō te huiraʻatira, e faʻanahoraʻa faʻahiahia mau teie i haʻamauhia e te tāvana, ʻeiaha noa nō te feiā paʻari, nō te mau tamariʻi atoʻa rā. E faʻahiahia roa nō mātou, nō te mea, nō te pāruru i tā tātou mau parau tamariʻi, e nō te hiʻopoʻa te mau taureʻareʻa tāpitoraʻa, e te mau accident. La discothèque qui est à côté. E fare ʻārearearaʻa tō pihaʻi iho noa mai, ʻia matara anaʻe mai te mau taureʻareʻa nā ʻō mai, mea au nā rātou e faʻatīhaehae te taʻata, nō reira, mea au roa te faʻanahoraʻa. Sécurité à l'extérieur, hein. Te tiʻaturiraʻa a te tāvana e te mau mūtoʻi, e tupu teie heiva nō Tahaʻa nā roto i te maitaʻi e te hau, tae roa atu i te taime e ʻōpani ai, ʻia vai noa hoʻi tōna huiraʻatira i roto i te ʻoaʻoa. E i Tahaʻa noa tātou, nō teie matahiti ʻua maʻiti te tōmite ʻUpa Nui hōʻē noa tumu parau nō tāna heiva, ʻoia hoʻi te fanoraʻa a te māʻohi. Terā mataʻeinaʻa i tāna faʻaʻiteʻiteraʻa i au te mea tāna i māramarama mai, te pupu nō Vaitoʻare e tamariʻi nō Faʻaʻaha tei faʻaʻite mai nā roto i tāna hīmene e te ʻori, tumu parau atoʻa teie haʻapaʻohia mai Juliano Toutū rāua ʻo Désiré Teivao. Hou ʻa haʻamata ai te ʻori, ʻua faʻaroʻohia te mau reo hīmene, rūʻau, tārava, e te ʻūtē paripari, iritihia rā nā roto i te ʻōrero. Nūnaʻa māʻohi ē, e nūnaʻa fano, e vaʻa fano, e vaʻa pāutuutu, e vaʻa tauʻatu. Hiroʻa, peu, reo, māʻatoʻa, ʻa i tā ʻoe ʻupu. ʻIa vai noa mai ā te reira i tō ʻapu. ʻUa huti te feiā hīmene nō Faʻaʻaha e tō Vaitoʻare i te feiā mātaʻitaʻi i au te huru o tā rātou faʻaʻiteraʻa i te tumu parau, te fanoraʻa a te māʻohi. Tau miniti noa hou ʻa paʻi mai i niʻa i te tahua, ʻua moʻe roa hia te taiā e te riʻariʻa i te mau taʻata hīmene. ʻAita atu ā e manaʻo terā, faʻaʻite tō mātou pūai, tō mātou itoito, te raveraʻahia mai e mātou te faʻaineineraʻa e tae mai teie ʻāruʻi. Teie nō teie mahana mātou tīaʻi e haere nei te tahua, e haru mai te rāre mātāmua. I muri mai, teie mai nei te pupu ʻori. 45 miniti tei hōroʻahia i te mau pupu tātaʻitahi nō te faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi, nā roto i tā rātou ʻori, tō rātou ʻahu, e te mau mea atoʻa. Inaha te fā, ʻia matara te hōhoʻa i au te tumu parau, te tereraʻa a te māʻohi nā niʻa i te moana uripaʻo. Noa atu hōʻē noa tumu parau tei tuʻuhia nō te taʻatoʻaraʻa i teie matahiti, e tiʻamāraʻa rā tō te pupu tātaʻitahi te faʻaʻite i tōna manaʻo. Māuruuru maitaʻi roa atoʻa tō te pupu tamariʻi nō Vaitoʻare i rohi na, noa atu te mau fifi tāna i fārerei, ʻua tae mai, ʻua rave te ʻohipa, e ʻua oti tā mātou ʻohipa mā te ʻoaʻoa. ʻUa tāfifi mātou te matahiti i maʻiri aʻe nei, e piti hepetoma mātou te faʻaineineraʻa, haere atu nei i te tahua, ʻāreʻa rā teie matahiti. Nō reira e tiʻa atoʻa ia mātou e haʻamāuruuru tō mātou ia taʻata haʻapiʻi, ʻoia hoʻi ia Manutahi Tetua Iria. I niʻa i te tahua, ʻua faʻaʻite mai terā e terā pupu i tō rātou ʻoaʻoa, inaha, teie te pō hopeʻa e faʻaʻite ai te taʻatoʻaraʻa i tō rātou nehenehe. C'est vrai que c'était dur, mais... E ʻere te ʻohipa haʻuti nōʻu teie hoʻi tōʻu taʻahiraʻa mātāmua. Mais sinon, on remercie beaucoup. Māuruuru maitaʻi te taʻata i pāpaʻi tā mātou tumu parau, ʻoia hoʻi ʻo Manutahi. ʻIa rapaʻau, e ʻia hoʻi ʻoiʻoi mai ʻoia. Établissement, et qui revient vite vers nous. Maʻa Vaʻaiti, maʻa ʻie, mā te hiʻo noa i te mau fetiʻa, e te tereraʻa o te mataʻi e te miti. Tei pāpū, e piti pupu, e piti atoʻa ia faʻaʻiteraʻa tā te huiraʻatira i ʻapo mai, i niʻa i te tahua nō Māʻina Nui, i au te tumu parau, te fanoraʻa a te māʻohi. ʻIa ora na te fenua e te moana! ʻIa ora na! ʻIa ora na! ʻIa ora na! Hōmā nā te ʻatoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa nā tātou i roto o Mataimaiti, te veʻa reo farāni rautihia mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi e ʻoaʻoa rahi tō Jeanne Tinorua i te fāriʻiraʻa mai ia ʻoutou i roto i teie nei veʻa. Taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa o te pupu ʻori Tahiti Ora. Māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai ia mātou i ō ʻoutou na. Maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o te ʻāruʻi, tae noa atu te roaraʻa o teie nei hepetoma ʻāpī, pārahi ana. ʻIa ora na.